Pri. Ngape, Pri? Ih, kaget Jun. Tahu. Iya dah. Pamer mainan baru, pan? Ih, kagak Jun, ini mah orangnya kagak suka pamer. Ini cuma mau ngasih lihat doang, mau ngasih tahu. Aye dapat hadiah nih dari babe aye. No, babe aye kemarin kan habis dari luar kota. Beliin oleh-oleh dia beginian. Cakep kagak? Cakep ya? Cakep banget, pan? Iya. Kagak usah sombong, Jupri. Babe aye aja besok pulang dari luar negeri nih. Aye pasti dibawain mainan yang cakep. Nang-nang aja, Jupri. Ah, iya apa? Terakhir aja disuruh bawain makanan yang enak dari luar negeri, dibawainnya kuaci. Awas aja ya, Jupri. Besok aye kasih lihat oleh-oleh dari babe aye. Bener ya, aye tungguin di mari nih besok nih. Iya, nang-nang aja, kemari aja dah. Mak, mak, ha. Oh, no, mak, si Jupri, tukang pamerin mainan. Udah bilangin pan sama si babe, suruh bawain aye oleh-oleh yang bagus dah. Pan dari luar negeri pasti mainannya lagi bagus-bagus, mak. Udah dibilangin sama babe. Babe bentaran lagi pulang. Lah, kagak jadi besok, mak. Bentar lagi dia nyampe nih di rumah. Asik, hore, hore. Aduh, gimana nih? Lupa, belum beli oleh-oleh buat si Joni. Aduh, gimana nih ya? Wah, bisa ngambek nih si Joni. Ada tukang mainan tuh. Ah, beli di situ aja deh. Bang, beli perahu-perahuannya berapa, Bang? Yang ini 10.000 aja, Pak. Ya udah, saya beli itu deh. Oh, oke, Pak, saya bungkus. Hah, kalau udah begini kan enak. 2 hours later. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Babe pulang. Babe pulang ya Allah. Iya, mana dia oleh-olehnya? Mana, mana? Asik, babe udah pulang. Iya, ini oleh-olehnya. Dah sono, mainin. Oke deh, babe. Thank you, thank you. Mana nih si Jupri nih? Wah, aye mau tunjukin nih oleh-oleh dari babe aye dari luar negeri. Oh, mantep pasti dah nih. Oh, no, dia no. Jupri, sini ya, sini. Joni, iya ngapa, Jon? Lu bawa kardus gede banget itu apa? Lah ini oleh-oleh dari babe aye nih. Aye mau unboxing ini dah. Aye sekalian kasih lihat dah nih. Oleh-oleh dari babe aye. Wah, iya Joni, aye juga jadi penasaran ini. Kayak gimana ya oleh-olehnya ya? Wah, dilihat dari kardusnya mah. Wah, cakep kayaknya ini. Aye jadi kagak enak ini. Makanya jangan sombong Jupri. Nih, aye unboxing nih ya. Nih, aye unboxing nih ya. Nih. Dibuka jangan kaget pokoknya mah. Iya John, iya. Maaf ya. Coba John cepetan aja, kagak sabaran bener ini. Nah, 1, 2, 3. Ya, kok begini ya si Babe bagaimana sih? Ini mah perahu otok-otok. Katanya lebih bagus dan luar negeri. Lah begituan mah di pasar Tanah Abang ya banyak jajan. Aduh, bagaimana sih si Joni? Ya, maaf kata ya. Aduh, ini kapal-kapalan aja lebih cakep ini. Ah, Babe bagaimana sih bikin aja malu aja dari luar negeri dibawain perahu otok-otok. Babe, Babe, ah, ilah, ah.